Pun je ze zapłac. Wejle, mackłewy, jak to była prawda, że twój chłop nie je napiti. Wa tak mnie zdrita, że je zażywam, a to choć księża są zażywajce. Do Wejrowa na Łetpust przyjeżdżał pierwe jeden stary ksiądz, co srodze tobaka zażywał. Kiedy łen na tę górę przeszedł, spowiedze słychać, tak on wejął różk, ale taci łepści i wsepł naprzód sobie, a tejdu wszedcim chłopom w kół zaziec. Poetim on wlózł do spowiednice, przeżegnał chłopów i rzekł: teraz w imię boskie. I zaczął słychać, a chłopi są dobrze spowiadele.